Now I can preach the gospel in the name of Jesus. Warabo mbusasi, warabo munaku, warabo mbigambo, warabo muriro, nobanke feza, obanke zabu, omutima gwawe, gubanko gwe porogoma, otafayo, ebyora biremu, ebikusasize, ebigambo by'abantu, ebyo byona, nobuzuruzi bwa nyesya, n'amatembezo, ag'omusimbuzi. Hallelujah!
Yesu yiza yampumuruza abasimbuzi murahi buka wara mubuke waba yinamabaza buka waba yinamisi buka yarememese akaruru yowe pisi ndiye chichumurwa ndiye ponoka ndiyo murwani itindi singurwa. There is no hero without fighting. There is no victory without war. I'm a hero. I'm a fighter. New testimony. New level. Mutera Yesu mu ngaro zamani. Hallelujah. Obu narubata hanuya. Ninyenda burundu warazona zikiro mu izina rya Yesu. Obu narubata hanuya. Ninyenda baceceze mukama batere bigo mu izina rya Yesu. Deka buru murogo wena hwerekerezibwe. Deka buru muceceze wena yatere bigo. Deka buru muceceze wena yahwerekerezibwe. O mu izina rya Yesu. Hallelujah. Hamobo wamani. Yesu wakwesire arya kwimusya weshongoro wakigambire are ai wakigambire araza kuchehakana wakigambire araza kuchehakana wakigambire araza kuchehakana Yesu kwara kugarikemu araza kuchehakana yamwe barechiwa kanyakache ndiyo mukazo mufumbo naheze myaka 17 uswirwe niza no mwami wanje hanuya umwami wanje taine songa ine waka andeberire emyaka 17 nazara abana bashatu nkuriro mchacho of Uganda yankuzaje ndiyo mwana wo moyo ndiyo mwana w'abarokore ndiyo mwana wa Yesu omwizine rya Yesu nani shabango mwami wanje agire ki aize hanuya abafumbira mwese ndumuramu wanyu omugabo wanje no mufumbira otitegera nze namarayo mwami wange soko je wanu bakurabe waka jolina mumuhereza karuru abafumbira muriyo baramu banje muriyo baramu kazi banje muriyo batata zara bashutamire kuno ya muriyo mwe bare kumpa mushisha murungi kabanza baramusyeho ninza kweshongora nkira hanuya mpaka na nenchakari ebye shongoro byanje byo kubanzana mbimanya byone byira omubiro gujwire ego ninsima mukama Yesu kare umwami wanje kabaramusyeho Imana ishimwe cyane. Hallelujah. Njende mwene wanyu ndumufumbira wa hano nitwa Nsabimana Jackson. Uyu pisi ni muramu wanyu mwese. Ni muramu w'abafumbira. Sibyo? Muramushaka cyane. Mana we, muramushaka cyane. Imana ibaho umugisha. Daddy Wanji mamyo murungi ngambira reba mpurire abantu bensi bakwendo wabake bakwendo washeka
bakwendo wargayo bareba wimuka ngo gwe nazo munyaza yabana bitebya no sangwa turayo umwanya ngo kwimusya ruhanga bimusya stane onkaro hango wembabazi n'amanyemitema Mami humura ensi bwetyo manyagogona n'amatembezo ite turike mpungu eguruko mu mwanya umuyaga kuko eyongero misho ite turike mpungu eguruko mu mwanya umuyaga kuko eyongero misho abasimbuzi muranyokwe wechakarire stana yetuke onkaba sabaze bine bigambo dali binde bigambo ndango sigeo babiha ndango twangane neda areba turahawe ndango gasenyuke nawe achirahanga terine tihinor chitansa akubana bankwine nimbandi comfortable mami nimbandi comfortable inza kukunda nkukunde turugaha bigambo by'abantu mami tukumaje igambo cya mukama nanyeni nza koroba nyongera kidinisa webare ite turike mpungu eguruko mu mwanya umuyaga kuko eyongero misho ite turike mpungu eguruko mu mwanya umuyaga kuko eyongero misho webare kunzara mwabana sebo cyakongera barumu oyine waka wanji abafite waka mukora bwa muti tabatina mani omubushwere omushisha ndureva omuchara ni conductor abasigara n'abasabaze abasigara n'abasabaze tandikana bo hendera wenga abasigara n'abasabaze bine bigambo kama abasigara n'abasabaze abafumba muhamya bakaganyu abasigara n'abasabaze manya binjiri benda kugasenyuke abasigara n'abasabaze banko mahama barengo kandeko abasigara n'abasabaze anya abasabaze tubagira parking abasigara n'abasabaze bawandandika kuvuga tukondakta abasigara n'abasabaze asigaya batera nayegendera abasigara n'abasabaze bine bigambo byakumukumu abasigara n'abasabaze angawita waturonzire natumanya abasigara n'abasabaze haleluya mukama baherezo mugisha imana ibahe umugisha turacyari hano thank you very much